Veramović! Ajde, Veramović! Neka! Ušao Veramović! Molim vas, u brzini bacajte petke, nema trenu. Hoće malo smirili. Poštovani navijači Bosne i Hercegovine, najopasnije vas molimo da prestanete da bacate petke. Naš savez preuzeo odgovornost. Naš uzeo zgradu. Sudija prekine utakmicu. Appeal to the spectators, don't sweat others, fireworks or any other objects around the pitch, as is the steward in doing their task. Be a sport.
Levacki privil, nisu šanse imali, nisu šanse imali. Levacki, dobra akcija. Dobra akcija. Jebo te Ibričić tvoj, gledaj kako je Jaran. Ne znam Beka frajer igrat Jaran. A nije do njega dočire, što je stavio? Nema brzine. Ima Jahić, nema brzine za Beka. Jahić je mogu na želji Beka, što ne može igrati. Nema brzine za Beka, jebo. Upravo tako, trebao je Jahića na Beka ovoga. A ne zna da brani čovjek. Ispod ko ovca. Vodimo 0-1 Jarane. Dobro je ovo što radi. Sad dobija. Osjećam potrebno. Sad igra. Ja bih da nema.